Hi, I'm Mulele Zabo. I play Sinayeli, Dana Kameri, um, University Girl. Yeah. Molweni ithina bantu. Igama lami ndinguNontombi ngokubathini. Qha abantu abandaziyo baninzi bathi Pam. I-role endiyidlalayo kapha kuSugar Mama uMary. Mary wethu nami. Yeah, put your pressure in landlord from area level near Cape Town to another level. Igama lokubheka usiyabonga wakwabheja umtshandiso sikaMkhulu Zomhlatyana. I-character ke endidlalayo ke apha kuSugar Mama uDamsitho Damsiyana. Hi guys, my name is Ulilita Grootboom and I play the character of Queen B, or Sister B, the notorious gossiper. And that is Sister B. Guys, molweni igama lami ndinguLukhanyo fana mapembeni umthembu lokuqhude bafana. USugar Mama ndingumeza. Umeza kuyathanda iindaba zabantu. Sidlala laa ndawo ithanda iindaba zabantu ngamandla but apparently ngoku season 4 ndiphethwe kumgobo. Ndiphethe kumgobo kuma-50 ama-50 ndiphethe kakuhle. Ndenza ixhwele inkani. Danko. My reflection of the season 4 is Sister B. Sister B, we are about west and west and west. This season, she had so much fun with Lukhanyo. That it was as a part where so Lukhanyo umeza ebuye ezigqirha and the trauma with Lukhanyo. So we Focus Sister B enjoyed. We enjoyed that a lot. In reflection on season 4, it was a tough season, a lot of challenges amongst us, the crew, the cast, everyone. But we pushed. We had fun, a lot of fun. But then the moment you step into that gate, all of it goes away because With me, I feel like in the young people, Bala said like they are out of ne, and they are Katari. But what I love is if one day I'm like we start off as water and oil, but now we're getting more and more fluid. Mama and I still like we have that tight relationship. So yeah, I think it's that. Yeah, kusizini yonke. Hey, andifuni ukuxabana nje wena bhuti. I-reflection yami bendimthanda laa Mary wokuqala ebenguSugar Mama manyanyana. Wearing into ezithayithi, ndifisha, ndizimisela. But ngoku kule season ibuyayo, ndabuya ndinguSugar Mama Big Mama, something like that. Yeah, season 4, naxa ndibona ndithethe. Remember ndifike phakathi season 4. But season 4 was dope. I did not comment much because from season 1 till season 4, okoko sithi 11 simane siyonyusa, so akho ndintsha akho nditheni but siya-improve as a season bakhona. So Yabona ngakwicala lam ke mna ndinguDamsitho. Uba ngabana siyayiqaphela uDamsitho ube ngulaa Damsitho we-overall head so undertaker Jabba Scrippers wade wathiwa kwakuJabba Scrippers engulaa Damsitho ohamba ngala voice yakhe ya enokurhabatha lena ngoku esivayo wanguDamsitho ongacaciyo kahle uba into yakhe ithini up until wazofikelela ke ngoku
kulo Tamsijo obonakala ngathi unezinto zakhe. Then nalapho ke ngoku uTamsijo akukacaci kakuhle ukuba kanye ithini into kaTamsijo, but mna noTamsijo endimnikiweyo ndisam-enjoya. Uqala mandithi ngcono ii-girls, ndibona ii-girls Sugar Mama, Sister B, Sim, noMazwe. I was so happy the way we besenza ngakhona. Which is ndiyandihlekisa man. Uyandihlekisa nje yena off camera and nasa streaming, so yeah. Yo, that Jack, okay. Oh, that Jack is just such an amazing man. I love that Jack. Handy. It's easy to talk to him. Yes, Sugar Mama. Uyayibona leli yenzekayo ke lifishi. Ngithandi ke lento Sugar Mama. Bafuna ubasezitya. Yo, that Jack guys, hayi. Imboza yami leya. uTaJack yo ayikeli ingqina lamangqina elo. Mna uTaJack mna ndiyamfila. uTaJack ndimfila enguTaJack walapha kwi-production, ndimfila enguTaJack nangaphandle. uTaJack umngqingqo and ndiyayithanda laa ndlela ayiyo. Mna ndiyakholiseka yiyo because mna ndiyakholwa ngumntu straight. uTaJack Ndiyacela uhlale kwahlomana ngalo. uTaJack ngoyena I think mna ngoyena mntu udlala eyona role inkulu abakuthi sonke kuSugar Mama, because sekhona iset yonke ihamba kakuhle ngendlela, because siyakhwala abantu musibayeza basibukele, fika abantu bayangcola ngokusidileye, but sekhona always and ke ngoku uTaJack into yakhe ngokuyi-actor yena irole yakhe ile yoba makajonge abantu abangcolayo akunqeni ukujaba kwenu okanye enzinto ethile ayide idirector abakuwe kumakhiko. So ndiyamthanda mani, ngumntu open kwinto yonke and ngumntu othanda into entle ahlale njalo. I think ngubalela lungulukhanye ntshontsha guys, ingathi ngumntana wayetshile okanye uthanda ukutsha untshontsha bekumdala. I mean, like, I'm so young and I'm the youngest kubo bonke, but ulukhanye uyathanda no untshontsha nyhani akeva ingathi unengqondo yomntu enateke nafake kuyathanda udlala. umntu onokukhohleleka xa kungalahleka ifowuni kwiset. Hey! Kuyathanda kuthiwa mna ndiyarola and mna ndiyakhohlisa, kodwa mna ndingumfundisi. Uyazi uba mna ndingumshumayeli, guys, mna ndingumshumayeli, but andiyazi kuvele kuvuke enye into eziba ixesha lihamba. Mna ke andifuna ukuzisa kude inoba mhlawumbi ndingakhohleleka, nangona ke ingasoze yenzeke loo nto yokuba mna ndibe fowuni apha esetini. Hayi ngiyakhohlwa uTaJack. Ndiyakhohlwa lokhu uTaJack uhleli nje uqokombile, uqombele ndiyathanda ifowuni umnike. Sogqiba athi hayi yamnika ifowuni yakho, iba kuye emva ko-20 xa uyalibala. So ndiyazazi nto lethi kuthiwa kulahleka ifowuni, khangela apha kuye, ngoba yazi uba kuye. Iyo, busquela mnoliya. Colleagues, much love, much care. I love you all, and yeah, that's it. Guys, we want to say thank you. Without you, this whole thing also will go. We come from far and we're going far. We want to thank you for your amazing support. Hi, Sana, like, wow. We just, I couldn't even know it, but to say thank you. Ndingathini kuyo
without nina akho nto sinoyenza. Besinako umpetha noshuka mama siyenze yonke into esifuna uyenza, but if banenosibukela nina besingazozazi into yoba ngaba siphi ngoku, but because of nina siyazazi uba sinendaweni and sinalo ithemba into yoba ngaba ikhona amacala azovuleka for thina ngenxa yenu. Keep on washing. Sizanibisa kamandi. Eleke kusista, the more nithetha banifuna sithini, the more sisenza. And to my fellow colleagues, guys, yeah, it's been a roller coaster. It's been a roller coaster ride. It's personal. There's a but we'll always stick together. We talk it through, and then see support and just work together and discipline.